Belbari RD Block amchini bisingo khopjak Chengkharu kamini Thong thok hati o phasalo kwtal market stall phiyogoi rijaka khulogwi rijaka. TTI se hapangni Chaityok mungbaino TTI se hapangni bwkhak 15 লক্ষ rang sabai Thong thok hati o market stall kwtal no tini phiyogoi rijaka. Kwtal market stall phiyogmani pandao thangai manjagika MDC Jiten debbarma tongkha kacham MDC constable mate kacham EM Chandrodoi Rupini Bonokari Manjaka Sukumar Debbarma Romani Debbarma Song Khatung Khajani Bishingtino Kadal Market stall no fiok jakate lukurok bahanya belaino khasrang jak hekla ki dice hapang banya khanyaroni bagai wanchukai kadal market stall klogeri mani bai. Puran jotono pungkaham tai beleke hambai maro tini sini TTI hapangni bwkhakti sini o belbari tongthok hati yakabo Chengkharu kamini singoro sini jago oro kaisa sini market stall kaisa dukan phaljaknai kaisa stall sini TTI hapangni bwkhakti khe thangnai September talo 2025 ni September talo chengjakmani 2026 February talo mo completing jakha wngkha tini abono sini TTI abakha sini West Division PW ni bwkhakti khe oro tini o je dukan phalnakno phiyoknani bagui kaisa o tini program kai hoito tini program o sini honorable CM tini pandau phaimanjak phaina tongmani phiaba bini kubun jaga program tongmani bagui chokpailia haipano tini o pandau phaimanjakha sini former MDC bini initiative no phalno ba market stall o jagao install khaijaka kai sini former MDC sini boromona sa Ganesh debbarma tai boro tongo sini khoroknei sini XM sini boromona Chandrodoi Rupini sini boromona Romani debbarma sarsong tongbai oro tai sini social activist sini tako Sukram debbarma tai khornei oro sini BC ni former chairman sini TWS social activist tai especially hambai maro sini Sipahijola division ni executive engineer tai tabuk west nibo 4 jona hajak sini boromona Chiranjit debbarma bini initiative bai tino panda khaijaka tai tongo sini subjective sini belbari ni tai maikano sini or kabangma sini social activist tongo tini o je phalnok especially o je tongthok hati sini o jagao nangui tongmani bagui o jagao thangnai koyek bochor romeo jagao demand khaijakmani yagulo sini hoyto sini MDC aproni je bortoman kotao ek former wngkha ba aproni initiative nai o jagao o market solo botui family kut short time o baire jakha tei bele naithotok khaklayo tino jaga je phalnai rok hoyto agami dino tebo kaham khe phalman bisingtwi khai borokni je nakukmani ajimung rok gobon bisingtwi khlaimannai gaboni bagui joto oro je tini puilani si paithak jora je obono tu thani khlai thani o tai oro je tao phalnai rok no ang jotona hambai ro tini o mahika panda chang khlaijakha aboni bagui orto tai chang asuk jora nahalali aba tini obono chini nahar mung obono tongnai chini je jaga chini tiprasa hati rok beata baniya khaijana jaga rogo jete jete jaga nangui tongo a jaga chang je mansak chini limited fund ni bisingtwi khe bank tiki chang tubi khlaiman chini tiprasa elaka o tiprasa amchaio chang je mansak chaitoknai aboni bagui jotona ang koinai mahikano chang truk chini je bubagrani nahar mung no chang sudu tamchani bono chini dofani bagui singa chang nahakhe proyojoni sarthe chini yago je limited fund tongmani bisingtwi phano chini tiprasa amchai rogo chang mohai phalno bungthung bini kwbangma chini lama phanangthung twi rokni byabostha phanangthung truk chang mahikano chang samung khlai thanai boni bagui lukurok no bono koina muchungo chini social media ni bisingtwi khe norni bisingtwi khe je chini samung obono chang tiprasa ni elaka o bai khe chang bwskang chalo tebo borokni samungo chugui manama hai byabostha rok chang tebo khlainai aboni bagui norok nang koinai norok khalogui dojjo khlai naising tongi tamkhe chang waisabai khlaimai aba chang step by step chang jekono samung khlainai aboni bagui
nong thani o kisa khulogwi naisingmani bagui bo je jaga o tabuk bongya ko a jaga ro bwsang khlainai aboni bagui norma khulogwi naisingmani bagui koinani muchung hambai. O jaga o tini chungjaka kaitham o jaga o stall খুব kotor kotor jaga o nukha belai foundation no kaham no gomai korok khulugjaka mo 15 lakh 15 lakh hai o jaga o khlaijakmani bisingo hoito je fruit tender koso ang exact figure saimani tamkhe total o jaga estimate hingke o jaga 15 lakh ni rang bai o khlaijaka.